Vajtswv cov dej tes num lawm. Los qhov thib peb yuav xav tham txog los ntawm peb cov tub, peb tseem tsis tau los ua Vajtswv cov dej tes num. Los qhov ib, kuv tham ua ntej rau peb cov ntseeg txhua tus, tsis hais tus laus tus hluas, tej zaum nej pom peb ua zaum no yuav txawv dua txhia zaus uas nej pom peb ua los sis lwm lub qhov ntseeg ua los sis cov txwj laug ib txwm txoj noj txoj ua los tej zaum yuav txawv zog. Qhov txawv no nws txawv li no, txhia niaj txhia zaus tej zaum nej yuav pom tus uas ua tau dej tau num los txais txhais tes dej num los sis txais qhov khoom plig ntawd. Tab sis zaum no tej zaum nej yuav pom peb ua nws txawv zog, tej zaum tej tus nws kuj tsis tau los mus ua Vajtswv cov dej tes num, tsis tau los mus hu nkauj, tsis tau los mus ua yam twg los tej zaum tsis yuav tau txais. Qhov no vim li cas peb ho ua li no? Peb muab ib nqe, ib lub ntsiab lus nyob rau Vaj Lug Kub, ib leeg yuav tsum txhawb ib leeg lub zog, los sis ib leeg yuav tsum tuam ib leeg. Peb thiaj li ua li no, rau nej cov ntseeg, nej ho zam txim pub rau peb. Thiab Tswv Yexus hais, thaum nws los ntiaj teb nws hais li cas? Nws hais li no, kuv los yog los nrhiav tus yaj uas ploj lawm. Yog li ntawd tsim nyog lawm, peb tsis yog Tswv Yexus cov thwj tim, tab sis peb yog Tswv Yexus cov tub qhe. Tswv Yexus tau los rau lub ntiaj teb no, thiab zaum no nws tau rov qab mus rau saum ntuj lawm. Nws tau tso nws tes dej tes num tseg rau peb ua, tsis yog peb yuav ua tus, rau tus ua tau zoo thiab ua raws li peb siab nyiam thiab ua raws li peb lub siab nyiam mas peb muab xwb, tsis yog li ntawd. Peb yuav tsis xaiv tus yuav ua tau thiab tsis tau. Txawm tus tab tom, tus yaj uas tab tom poob pawg ntseeg los nws yuav tau, thiab tus nws qee ntuj npla tab tom yuav khiav ntawm pab yaj mus los nws yuav tau. Vim rau qhov peb siv lub tswv yim no yog peb lub zeem muag, peb pom thiab peb siv, peb xav kom tus ntawd tig rov qab los, los peb cov ntseeg. Kuv xav kom peb nkag siab rau qhov no. Tej zaum nej muaj qee tsum nej yuav to taub yuam kev los sis nej xav tias ab cas tej tus zoo li ntawd nws kuj tsis tsim nyog los sis cas lawv ho ua li no, vim zoo li lawv siv tes dej tes num los sis tej nyiaj txiag uas Vajtswv muab los mus tsis muaj nuj nqis. Tab sis qhov tseeb tiag peb lub hom phiaj yog peb xav kom peb txhua tus ntseeg tig rov qab los, peb txhua tus uas tab tom qee ntawm cov yaj mus, tab tom khiav deb ntawm cov yaj mus, peb xav kom tus ntawd rov qab los. Tab sis peb kuj tau tshaj tawm, kuv kuj tsis paub tias tshaj tawm los sis tsis tshaj tawm, lub phiab ua ntej kuj tsis nyob lawm. Ces kuv xav tias tej zaum nyaj lawv tshaj tawm, tab sis hnub no kuv pom tias peb cov muaj npe los sis peb tau tso npe ntawd kuj tsis tuaj txhij. Mas kuv ib qho, qhov no kuj nyuaj siab kawg rau peb cov ntseeg, peb ho zoo li no no ces kuv kuj tsis pom qab hais los twg, tab sis txhawb peb lub dag lub zog es peb txhob ua li thiab. Peb cov ntseeg, nej ho zam txim pub rau peb, lub ua zaum no ho txawv zog li txhia zaus, nej ho zam txim pub rau peb. Qhov no lus qhuab qhuav los txhawb nej lub dag lub zog xwb. Thov Vaj tias nej yuav siab ntev tab sis yuav zam txim pub rau peb cov ua lus nyob rau hauv pawg ntseeg. Tsim nyog lawm, nej tus dej ua ib tsoom ces peb yuav muaj ib qho paj tshab los sis qhov dej siab me me coj los pab rau nej, ces qhov ntawd thiaj yog thiab thiaj zoo. Tab sis peb tsis muaj ib qho dab tsi, es thov nej zam txim pub rau peb cov ua dej ua num. Tswv Yexus tau los rau lub ntiaj teb no, thiab tau rov qab mus lawm, nws tau tseg nws tes dej tes num rau koj rau kuv. Txawm koj yog ib tug tub nkauj thiab txawm koj yog ib tug thawj coj niam tsev, thawj coj txiv tsev, los rau thawj coj tub ntxhais hluas thiab thawj coj me nyuam yaus, koj tab tom nyob rau hauv ib tug tub xa ntoo zoo. Qhov ntawd yog Vajtswv tes dej tes num nco ntsoov Tswv Yexus tseg qhov ntawd rau koj ua mog. Hais rau siab ntso txhob tso tseg, txawm koj ua muaj tej yam ua rau koj nyuaj siab txom nyem tsis xav ua los ua siab ntev ua. Ib hnub Tswv Yexus yuav muab koj tes dej tes num los sis koj tes nqi zog uas koj ua ntawd pub rau koj. Koj mus ntawm no, ib haj yog 10 leej, ib haj yog 10 leej, haj peb ua li peb, peb haj, peb cov ntseeg peb mloog peb zoo yog nyeem txog leej twg npe no ces leej twg ho sawv los rau ntawm no. Ho yog tej tus nws ho tsis tuaj rau hauv no los caw ib tug niam los sis tus txiv sawv los hauv ntsej muag los kuj tau, yog nws ho muaj hauj lwm ho tuaj tsis tau rau hauv no ces caw nej cov niam txiv los sis cov kwv tij los sawv los hauv ntsej muag. Peb cov ntseeg peb mloog zoo. Tus ib yog Tswv Rauj, txiv Tswv ho caw koj los rau lub sij hawm no, sab tim no tau. Tus ob yog Yawg Nom Xwm, koj los tau rau lub sij hawm no, Yawg Nom. Txoj tav los zog tom no ib ntsis ib haj ib haj txoj tav lawm tod. Los, nyob tus tuaj ne. Txiv zoo koj los thiab. Cov tsis ho tsis pom, yog los thiab yog. Peb los kom sai zog, peb los kom sai zog lub sij hawm peb tsis ntev. Txiv Tseem, koj nyob twg, koj nyob ntawm no los nyob lawm, koj nyob ze no no cas koj los tsev. Li no yog Nyab Npis, koj los sawv rau ntawm ib sab no thiab. Thiab ntawm Npeej, koj los sawv rau puag sab nram ntawm Npis sab nrad. Thiab ntawm Zoov, koj los sawv rau sab nram Kawg nrad. Coob nram ib phiaj. Txiv Hoom, koj los hloov heem, koj los. Peb thov caw yawg Xauv koj los hloov tub Kawm thiab tub Loos tsis tab tom mus kawm, peb ces nws los tsis tau ces koj los hloov nws rau lub sij hawm no.